Сомох суруктар суолталарын тобулбакка суураллан эрэллэр, кэмэ суох кэпсээннэр кэскиллэрэ кэриҥнэммэккэ кэккэлээн эрэллэр. Кинини эһээри эҥин бэйэлэхтээх киэбирэр сэниир кыпчыйар этилэр, дьиикэй тыл диэн иэримэ, дьиэлэмээри эҥин элбэх эрэйдэрин биэрбиттэр, оччоҕо ийэ тылын ордук сэнэрэр, олоҥхотун дойдутугар дьиэлэнээри ордук барҕаран, ордук киэрийэн, алаастары аайы дьиэрийэрэ. Ол иһин итэҕэйбэппин эн тылын эстиэ дииллэрин, айыы тыла, олоҥхо тыла, аата суох өлөр кэскилин. Мин үөрэбин далай байҕалга, чугас алааска, ыраах куоракка, саха саҥата сайдар барҕара, сыппа буолан синньээн быстыбакка. Өлбөт мэҥэ тылбыттан булабын, ааспыт кэмнэр айыы санааларын, бүгүҥҥү күнүм көмүс түгэннэрин, кэлэр кэмнэр кэтит кэриннэрин. Кининэн эрэ, кининэн эрэ кэпсиир кыахтаахпын, силиигин ситэрэн эҥин эгэлгэ кэрэтик иһиллэр, сэмэй сурах сип-сибигин иитин, сээркэн сэһэн иһин иэйиитин, эр санаабыт төлөннүн, омуннун, Дооһуннаах дьаайыбыт дооспурун үгүстэр, үгүстэр дархан тыллар, тыллар бары туспа кэрэлээхтэр, бары туспа уран ойуулаахтар. Оо, ол эрээри дууһаҥ түгэҕэр эн бар дьонуҥ санаатын саталыыр, ийэ эрэ тылгынан этиллэр, итии иэйиилэр саҥа сыталлар, ол иһин дьылҕа киһиэхэ анаан биэрбит эбит. Ийэ тыл алыбын Нууччаҕа нуучча номоҕун тылын, сахаҕа саха сайаҕас тылын Күөн туттабын сахалынан, түн былыргы саҥабынан олоҥхолоон доллоһутар, ырыаһахтаан дьириһитэр, хайҕаан сүрэҕи уматар, алҕаан халлааны ардатар, кыраан үөһүн-сааһын ситэр, талааннаах ийэ тылбынан. Саха сирэ муора курдук баай, саха омук тыла үрүйэ уутун курдук сэргэх, сир симэҕин курдук сиэдэрэй. Иһит доҕоруом, ытыктаа, ийэҥ тылын, аҕаҥ тылын, хомотума, ытатыма, киһилии кэпсэт эбээҕиниин. Тыл таҥара бу сири халлааны туох баарын барытын тыл айбыта. Ол иһин этэллэр Аҥ маҥнай тыл баара, тыл сайдыы барҕары тутаах күлүө, ханнык баҕар омук дьылҕатын быһаарар, кини тылын